Kebaktin Pekan Penatalayanen berngi si pemena enda ibenaken i bas gelar Dibata Bapa, AnakNa Jesus Kristus, ras i bas gelar Kesah Si Badia. Perkuah ate ras dame i bas Dibata Bapa, i bas Jesus Kristus nari, i bas kerembaken Kesah Si Badia, ras kam kerina gelah. Amin. Alu bage tuhu me si tersurat i bas Pustaka Si Badia. Abraham tek man Dibata, janah erkiteken kinitekenna, ialoken Dibata ia rembak ras dirina. Erkiteken si e maka igelari ia teman Dibata. Mari sipuji Tuhan i bas Kitab Ende-endenta nomor 3, ayat si pelimaken, iendeken kita dua kali. Semua paksana kita ngoge Kata Dibata i bas bagin si pemena, si ibuat i bas 1 Samuel 20 ayat 11 seh 17, bagenda katana. "Ota kita lawes ndarat ku mbalmbal," nina Jonatan erjabap. E maka lawes ia duana. E maka ikataken Jonatan man Daud nina, "Tuhan, Dibatandu Israel, jadi saksinta. Pagi ntah kedun bagi paksana si genduari enda ka, kusungkuni atengku bapangku. Adi mehuli ukurna man bandu, kuberitaken pagi man bandu. Adi isuruhna pagi mahan si jahat man bandu, Tuhanlah si munuh aku, adi la kupebetehken kerna si e man bandu, janah kupelepas kam lawes alu mejuah-juah. Tuhanlah ras kam bagi nai Ia ras bapangku. Janah adi nggeluh denga pagi aku, ngarap aku gelah ingetndu padanndu si badia e man bangku, janah tetaplah kam setia man bangku. Tapi adi mate aku, cidahkenlah kekelengenndu si bagi nandangi keluargangku seh rasa lalap. Janah kenca kerina musuh-musuhndu keri ikernepken Tuhan, ngarap aku maka perpadanen si enggo ibahan pekepar tetap nteguh. Adi perpadanen enda ilanggar, Tuhan pagi si ngukum kam." Sekali nari kupindo, sekali nari ipindona, gelah Daud erpadan engkelengi ia, sabap Jonatan engkelengi Daud bagi dirina jine. Ketuahen kalak si megiken Kata Dibata, ras si ndalankenca i bas geluhna si tep-tep wari. Haleluya! Haleluya, haleluya. Kataken kami tetap bujur man Tuhan. Sebab seh pe kami i bas paksa enda geluh kami, igejapken kami kerinana lit erkiteken perkuah ras perkeleng ate Tuhan. Bengket ka pe kami ku bas pekan penatalayanen gerejandu GBKP, enda pe kerinana bekas penaruhken Tuhan kerna kegeluhen kami. Ibenaken kami me berngi si pemena enda, o Tuhan. E maka erpengarapen kami man bandu. Tetap Tuhan si mereken man kami kesehaten ras kejuah-juahen. Amin pe pekan kami enda tetap denga ilaksanaken kami i rumah kami masing-masing, raduken ras isi jabu kami. Tetap Tuhan si masu-masusa, gelahna kami pe tetap beribadah man Tuhan. Ngerana dage Tuhan man kami, i bas Kristus Tuhan kami ertoto. Amin. Perpulungen si nikelengi Tuhanta Yesus Kristus, si jadi renungenta ras-ras paksa enda, ibuat i bas Johanes 15. Johanes 15 ayat 13 seh 17. Bagenda kata Dibata iogeken kami man banta kerina. Labo lit keleng ate si belinen asangken keleng ate kalak si nggit ngasamken kesahna guna teman-temanna. Kam, teman-temanku, adi idalankenndu kai si kupedahken man bandu. Lanai bo kam kugelari juak-juak, sabap sekalak juak-juak labo ietehna kai si ibahan tuanna. Tapi kugelari kam teman-temanku, sebab man bandu enggo kupeseh kerina si enggo kubegi i bas Bapangku nari. Labo kam si milih Aku, tapi Aku nge milih kam janah nuruh kam lawes gelah erbuah meramis, e me buah si tahan si rasa lalap. Adi bage, kai pe ipindondu i bas gelarKu, ibereken Bapa nge man bandu. Dage pedahKu man bandu, sikeleng-kelengenlah kam. Terjeng jenda me kerna pengogenta. Perpulungen si nikelengi Tuhanta Yesus Kristus. I bas kita ndalani wari-wari kegeluhenta, tidak ada manusia yang sanggup hidup sendiri. Labo kita ngasup nggeluh sisada-sisada. Tidak bisa kita pungkiri bahwa kita hidup di dunia ini membutuhkan teman, membutuhkan kalak si deban. Subuk teman arih-arih, teman berbagi suka maupun duka. E maka manusia sebagai makhluk sosial selalu mencari teman untuk mereka bisa berbagi cerita. Cerita apa? Cerita tentang kehidupan ini. Tapi perpulungen si nikelengi Tuhanta Yesus Kristus, labo mesukah guna ndatken teman si setia. Labo mesukah guna ndatken teman si mehuli yang mau mendengarkan keluh kesah kita. Labo mesukah ndatken teman si dalam situasi apa pun dia ada untuk kita. Teman i bas paksa meriah ukur, nterem. Tapi teman i bas paksa keguluten, kesusahen, enda tentuna lenga bo lit. Apalagi teman si nggit ngasamken kesahna, ngasamken dirina, ngasamken geluhna guna temanna si deban. E maka patut kal sikataken bujur man Tuhan Dibatanta. Erkiteken kai? Erkiteken iberekenNa Jesus Kristus, teman si tuhu-tuhu, sekaligus jadi Juru Selamatta, si nggit ngasamken kesahNa guna kita kalak berdosa. Perpulungen si kelengi Tuhanta Yesus Kristus, si jadi renungenta rikut bahan ogenta bage pe ras invokasionta bas paksa enda, ngerana soal sekalak teman si tuhu-tuhu. E maka ikatakenna i jenda maka Jesus e, e me kap teman si tuhu-tuhu man kerina ajar-ajarNa, man kerina manusia, termasuk man bangku ras man bandu pe kerina. Nina ndai, labo lit keleng ate si belinen asangken keleng ate kalak si nggit ngasamken kesahna man teman-temanna. Dan Yesus melakukan itu. Dan Dia sudah melakukan itu untuk siapa? Untuk aku, untuk kam, untuk kita kerinana. Karena apa? Ikataken Yesus, "Kam me teman-temanku." Kalak si enggo ngakuken Kristus jadi Tuhan ras Juru Selamatna. Sebab rahasia surga enggo turikenNa man banta. Kai si ikataken Bapa man bangku, e ka nge si kuturiken man bandu. Bage me nina Kristus. E maka nina, adi sioge i bas Pustaka Si Badia 1 Johanes 3 ayat 16, "Arah enda sieteh kekelengen e, Kristus enggo ngendesken geluhNa man gunanta. E maka kita pe harus ngendesken geluhta guna seninanta." Kristus sudah melakukan itu, selesai. Dan genduari adalah kita ngelakoken e man senina-seninanta. Perpulungen si ikelengi Tuhanta Yesus Kristus, Yesus membuktikan maka diriNa e dem keleng ate, keleng atena Bapana, janahna patuh man Bapana, janah kekelengen Bapa e me si jadi palas man Tuhan Yesus guna engkelengi ajar-ajarNa ras kerina kalak si tek man baNa. Nggelahna kai? Kita banci ngenanami keriahen ukur si isikapken Dibata. E maka i bas ayat 13, nggit Ia ngasamken kesah, e maka kerehen Jesus adalah bukti keleng ate Dibata nandangi manusia perdosa. Dibata erkeleng ate man manusia si tepana, si ndube itepana sentudu ras tempasna. Itu adalah bukti cintanya sehingga Dia datang ke dunia ini, nggelahna kita iatanken kerinana bengket ku bas rumah Dibata. E maka reh Ia ku babo doni, itadingkenNa inganNa si badia, reh Ia ku doni enda, nggelahna kita kerinana iatanken ersada ras Dibata. Mate Ia, menderita mate Ia i kayu persilang, janahna keke Ia nandaken maka Ia Dibata, ras nggit Ia ngasamken kesahNa. Bagi si turiken kami arah lebe ndai, makana, adakah orang yang mau mengorbankan nyawanya untuk kawan-kawannya? Ula padah lebe untuk mengorbankan nyawa. Kadang-kadang mengorbankan materi pe, rukur kita berkali-kali untuk teman-teman kita. Rukur kita berkali-kali untuk keluarga kita, untuk mengorbankan materi, mengorbankan uang, mengorbankan tenaga, mengorbankan pikiran. Tetapi Yesus komplit secara kuh ikorbankenNa kerinana, kesahNa untuk ise? Kam ras aku, kita kerinana. E maka nina ndai i bas ayat 14 seh 15, kita ijadikenNa teman-temanNa, lanai igelari juak-juak. Kenapa? Karena juak-juak itu tentunya tidak menerima rahasia-rahasia tuan-tuanna. Juak-juak e tidak menerima warisan daripada tuan-tuannya. Tapi teman i jenda ndai adalah tidak adalah lagi rahasia. Apa yang dikatakan Tuhan man bangku, nina Kristus, e ka si kukataken man bandu. Itulah teman. Tidak ada lagi rahasia-rahasiaan, tetapi terbuka satu dengan yang lainnya. Jadi, si jadi penekanan i jenda nina ndai, "Kam me teman-temanku." Yesus menyebut kita temannya dan bukan lagi juak-juak. Karena juak-juak e la bebas, labo pang ia nuriken isi pusuhna nandangi tuanna. Tapi sahabat itu, ia ndeher, meriah, siangkan sada ras si debanna, sibetehen sada ras si debanna. Ras teman ngelakoken sada hal erkite bukan berdasarkan paksaan, tetapi erkiteken keleng ate. Kalak si erteman isiangkan pekepar. Ya. E maka si peteluken adalah i bas ayat 17, 16, 17. Teladan keleng ate si bahan Yesus me jadi teladan si tuhu-tuhu, si sifatna total ras tanpa batas. Janah genduari kita, aku ras kam, kita kerinana diutus untuk pergi lawes embarken keleng ate e, seh maka terus-menerus menghasilkan buah si meramis tahan rasa lalap. Janah pe janjina man banta, maka totona rikut ras pemindonta pe banci ibegiken Tuhan. Perpulungen si ikelengi Tuhan Yesus Kristus. I bas bahan ogenta bagaimana diceritakan kisah kehidupan antara Jonatan dan Daud. Mereka adalah dua sahabat yang saling mengerti satu dengan yang lainnya. Posisi Daud sangat terjepit, bahkan terancam nyawana. E maka Jonatan sebagai anak Saul, ngatakenca dia adalah dua sahabat yang saling mengerti sada ras debanna. Rikut ras janji-janjina ndai pe sisampat-sampaten kita nina. Adi merawa pagi bapangku, bahkan atena ibunuhna kam, erkata ku man bandu nina. E maka seh me persahabatan orang ini adalah persahabatan yang sejati. E maka perpulungen si nikelengi Tuhanta Yesus Kristus, i bas invokasionta pe ituriken maka la lit gunana ngaku kita erkiniteken adi la isertai perbahanen sebagai bentuk si teridah daripada kiniteken kita. Abraham dibenarkan erkiteken kinitekenna, e selaras sebanding ras perbahanenna. Dibata erngena ate man bana. Julukenna si ibereken man bana e maka bapa kalak si erkiniteken, ntah pe teman Dibata, adalah juluken yang sangat tepat kal sebagai teladan kita si erkiniteken. Perpulungen si kelengi Tuhan Yesus Kristus. Yesus adalah teman sejati, ras suruhna kita bagi Daud ras Jonatan ndai guna engkelengi sada ras debanna. Labo guna ngukurken kalak si deban, uga makana banci kita menguntungkan. Ataupun kekelengenta adalah kekelengen si erkinanting. Lit sura-suranta si deban maka sikelengi kalak si deban. Tetapi seharusna sebagai orang-orang yang sudah dipilih Kristus, dibebaskan Kristus dari dosa, kita ngasup engkelengi kalak si deban alu ukurta si mbagesna kal, alu ikhlas, alu tulus. Perpulungen si kelengi Tuhanta Yesus Kristus. Sendalanen ras tema pelayanan tahunta i bas tahun 2021 enda e mekap, generasi muda menjadi berkat. Perpulungen si nikelengi Tuhanta Yesus Kristus, bagaimana generasi muda bisa menjadi berkat? Adi sendalanen ras bahan ogenta ndai kerinana, mari kita jadikan generasi muda, anak-anakta Permata, anak-anakta sekolah minggu ini adalah menjadi teman-teman kita kerinana. La lit si tertutup sada ras debanna. E makana uga kecibalna i tengah-tengah jabu, anak i tengah-tengah jabu, harus ibangun relasi antara orang tua ras anak-anak. Apakah sebagai orang tua kita membuat jarak yang jauh? Apakah anak-anakta cerita kepada kita tentang kehidupannya di sekolahnya, pergaulannya, sahabat-sahabatnya? Atau justru anak-anak kita ini lebih terbuka kepada teman-temannya, labo kepada orang tuanya? Adi bage berarti kita tidak menempatkan diri kita sebagai teman kepada anak-anakta. Mari kita tempatkan diri kita sebagai teman supaya dia terbuka man banta. Ngelana ula ia terjerumus ku bas si la ngena ate Dibata, bage pe si la ngena ate kita orang tua. Bagaimana juga kecibal anak-anakta i tengah-tengah gereja? Usur kal iketekanken kita makana, oh, anak-anakta si nguda enda kerinana adalah generasi penerus. Tapi bagaimana kita, runggun gereja, serayan Tuhan, gereja enda mempersiapkan generasi penerus itu menjadi terbaik nantinya? Berarti tentuna arah kerina program-programna pe. Mari kita libatkan anak-anak kita ini semuanya dalam dahin-dahin gereja. Sidukung ia dari segi pendanaan. Di gereja yang sanggup mendukung banyak, silahkan dukung banyak. Ya, nggelahna kai? Kerina anak-anakta enda kari ngasup ndalankenca. E maka perpulungen si nikelengi Tuhan Yesus Kristus, kita sebagai orang tua, sebagai runggun gereja, sebagai jemaat, harus menjadi sahabat untuk anak-anak kita, jadi teman untuk anak-anakta si nguda, gelahna ula daramina dalan kebenaran si la payo, si akapna benar, tapi ujung-ujungnya jatuh erbanca ia bene. Tetapi kita pe sebagai gereja, sebagai orang tua, ertanggung jawab mpetandaken teman si tuhu-tuhu. Ise? Kristus. Tanggung jawab kita adalah memperkenalkan Kristus kepada mereka. Alu bage, anak muda tidak hanya menjadi generasi penerus, tetapi menjadi penentu masa kini dan nanti. Situhuna genduari enda peranenna ini menentukan bagaimana nanti. Bukan hanya berbicara soal generasi penerus, tapi kini dan nanti. Maka bagaimana kita ngasup berteman ras anak-anakta, membawa dia, memperkenalkan dia kepada teman si tuhu-tuhu e, e maka Jesus Kristus, Tuhan ras Juru Selamatta. Jadilah sahabat, jadilah teman, la saja ngenca nandangi sapih-sapih kita, tetapi pe nandangi anak-anakta si nguda denga. Amin. Mari ras kita ertoto. Bujur Tuhan, Kam kap teman kami si tuhu-tuhu. La lit si deban, si ngasup jadi teman, si pang ngasamken kesahna guna kami. Hanya satu pribadi, yaitu Yesus Kristus Tuhan. Ajari Kam kami, Bapa, gelahna kami pe si enggo jadi teman Dibata, si enggo jadi teman Kristus, ngasup kami jadi teman man kalak si deban. Ngasup kami jadi teman man senina turang kami. Ngasup kami jadi teman nandangi anak-anak kami, penentu gerejaNdu masa kini dan nanti. Bujur Bapa, bujur Tuhan, enem toto sembah kami, reh kami bas Kristus kami ertoto. Amin. Mari dagena perpulungen ni Tuhan, siakuken kinitekenta, raduken kerina kalak Kristen i babo doni enda, ninta dage kerina ras-ras. Aku tek man Dibata, Bapa si la ersibar kuasaNa, si nepa langit ras doni. Aku tek man Yesus Kristus, AnakNa si Tonggal Tuhanta, si jadi arah Kesah Si Badia, tubuh i duri si nguda-nguda nari, si so keliamen, tergelar ras si Maria, si ngenalami kiniseran sangana pemerintahen Pontius Pilatus, nipakuken ku kayu persilang, mate, jenari kuburken, nusur ku doni kematen, peteluariken bukeke bas si mate nari, nangkih ku Surga, perkundul arah kemuhen Dibata, Bapa si la ersibar kuasaNa, jenari reh me Ia pagi, ngeranaken si nggeluh ras si enggo mate. Aku tek man Kesah Si Badia, jadi lit sada gereja si badia, persadan kalak si badia, pengalemi dosa, kinikeken kula, kegeluhen si rasa lalap. Amin. Seh mo paksana kita ersikap guna ngendesken persembahen pengataken bujurta man Dibata. Kata si Dibata si jadi palas i bas kita nehken persembahenta i bas Masmur 52 ayat 11 nina, "Rasa lalap ateku ngataken bujur man baNdu, erkiteken kai si ibahanNdu, o Dibata. I tengah-tengah perpulungen kalak si ertutus ate man baNdu, kumomoken kiniulinNdu." Tupung si pepulung persembahenta, sipuji Tuhan i bas Kitab Ende-endenta nomor 471. Ersada kita i bas pertoton syafaat. Bapa, i bas berngi si pemena Pekan Penatalayanen i bas tahun 2021 enda, ipepulung kami persembahen kami, Tuhan si masu-masusa persembahen kami enda, gelahna banci ipakeken kami, ipakeken gerejaNdu, sue ras kai si enggo iaturken i bas gerejaNdu, Tuhan. Bujur Bapa, bage pe nandangi rejeki Tuhan, pasu-pasu Tuhan si lit i bas kami, tetap Tuhan si masu-masusa, gelahna banci pakeken kami alu mehuli bagi sura-sura Tuhan i bas kegeluhen kami. Mindo kami, Bapa, gelah tetap berekenndu man kami kesehaten, gelah arah kesehaten e ngasup kami ndahiken dahin si enggo jadi sikerajangen kami si percayaken Tuhan. Bujur Bapa, gelah arah dahin si nipercayakenndu e, banci ka datken kami rejeki kami, banci datken kami ulih kami ncari e, Bapa. Bujur Tuhan, bujur Bapa. Bage pe ertoto kami nandangi anak-anakndu si nguda, rudang-rudang si lit i bas gerejandu, Permata ras anak-anakndu si kitik denga kerinana anak KAKR. Tetap Tuhan si masu-masu ia, gelahna ia pe banci bertumbuh jadi anak si erkemalangen man Tuhan. Janahna pe pakeken orang tua jadi perpanjangen tanganndu i bas ia mereken si mehuli nandangi anak-anak i tengah-tengah jabuna. Gelah anak-anak si tengah-tengah jabuna banci berekenna pengajaren, pendidiken. Gelah arah pengajaren ras pendidiken e, la saja ngenca ia pendidiken doni enda, tapi pendidiken iman pe ipesehna nandangi anak-anakna kerinana. E maka Kam tetap si masu-masu kerinana anak-anakndu si nguda i bas persekolahenna, terkhusus i bas masa pandemi enda. Ia harus belajar dari rumah. Enggo piga-piga bulan dekahna, Tuhan, ia belajar dari rumah. E maka Kam tetap si mereken semangat nandangi anak-anak kami, gelahna ula ia bosan, ula jenuh, tapi tetap semangat, gelahna seh kari masana pe banci ka ia sekolah i bas sekolahna masing-masing kerinana. Bujur Bapa, si ia i bas pendahinna Tuhan si masu-masusa, si ndarami dahin Kam si mereken pendahinna, Bapa. Ras i bas pergaulenna pe kerinana, terkhusus anak-anakndu Permata, Kam tetap si masu-masusa, gelahna ia tetap mengingat dia adalah anak Tuhan, maka i bas pergaulenna pe banci, Tuhan, ia bisa mengendalikan dirina. Bujur Bapa, nandangi kerina anak-anakndu si nguda, gelahna tetap aktif i bas pelayanan-pelayanan i gereja, bage pe aktif i bas kegiatan-kegiatan Permata, tetap Tuhan si masu-masusa, gelahna banci berkolaborasi sada ras debanna, guna terbagasen ka itandaina Kam Dibata kami i bas kegeluhenna. Nandangi negara kami, bangsa kami pe Tuhan si masu-masusa. Gelahna negara kami, bangsa kami pe banci ngasup menghadapi perbeben persoalan kegeluhen i bas negara kami enda, maka pemerintahan kami kerina tetap Tuhan si masu-masusa, gelah banci iaturkenna negara kami enda alu mehuli. Bujur Bapa, bujur Tuhan, enda toto sembah kami, reh kami man bandu, i bas Kristus kami ertoto. Amin. Seh me kita ku bas pengujung kerna pekan penatalayanenta berngi si pemena enda. Maka mari ras kita rende i bas Kitab Ende-endenta nomor 451, siendeken kari ayat si pemena saja, siulihi dua kali. Malerlah pasu-pasundu, erkinipadankendu, gegeras ukur si pagu, tetap iberekenndu. Pasu-pasundu, e puluh gegeh kami, enggo kap maler metuhu, si ndemi geluh kami. Malerlah pasu-pasundu, bagi nipadankenndu, gegeras ukur si pagu, iberekenndu. Pasu-pasundu em bulu gegeh kami, enggo kap maler metuhu si ndemi geluh kami. Ertoto kita bagi niajari Tuhanta Yesus Kristus, ninta dage kerina ras-ras. O Bapa kami si ni Surga, gelarNdu ipebadia min. Reh min kinirajanNdu, seh min peratenNdu bas doni enda bagi ni Surga. Bereken man kami nakan cukup i bas wari si enda. Alemi salah kami, bagi nialemi kami salah kalak empak kami. Ola min kami baba Kam ku bas percuban, tapi olangilah kami bas si jahat nari, sebab Kam kap si mada kinirajan, ras kuasa, ras kemulian si dekah-dekahna. Amin. Alokenlah pasu-pasu idur Dibatanta nari. Ipasu-pasu janah ikawali Dibata kam. Siang ayo Dibata ersinalsal i babondu, janah melias ateNa ngenehen kam. Itatap Dibata ku kam, janah malem atendu ibahanNa. Amin.